all play into Labour's election list released today. It expects to get 10 new faces into Parliament next term. Police Superintendent Rakesh Naidu is the highest newcomer, sitting at 13th. Party President Jill Day says list ranking takes into account a range of things. We have a goal that we have to have more than 50% women, and so we're assessing that the whole way through the process. Otago Polytechnic has evacuated all staff and students after an emailed bomb threat this morning. Chief Executive Andrew McSweeney says police are investigating similar threats at educational institutes across the country. Wellington's mayor has directed an independent investigator to find out why the new city library's website cost $600,000. It was built by Auckland company Journey Digital. Deputy Mayor Ben McNulty has labelled it an atrocious amount. Andrew Little says they'll find out what went wrong. People have got delegated authority of big sums of money and there's not proper accountability. That's an issue. So I am discovering this too, like everybody else. These are decisions that go back some time. Businesses want substance without duplication in a reporting framework aimed at improving accountability around modern slavery. A National and Labour-backed bill is before Select Committee today. Business NZ Director of Advocacy, Catherine Beard, says many are already reporting under overseas regimes and want this recognised. Their concern is not with transparency itself, but with the prospect of having to undertake multiple reporting exercises for substantially the same purpose. We're spending more as prices rise, but we're shopping less often. Payments network Paymark, formerly Worldline, has released spending data for April and May. In April, spending edged down 0.1% year on year. In May, it rose 1.2% annually, but transactions declined 1.1%. That's news. In sport, tears are flowing for the world's best women's golfer after the biggest win of her career. Nelly Cord has clinched a one-shot win at the US Women's Open in Los Angeles, her fourth major title. The American says she's overwhelmed. I feel like I'm in a dream. I just can't even explain how much this means to me. Thank you all for coming out and cheering me on. It really brings tears to my eyes. Erica Fairweather and Lewis Clarebird will contest a combined 10 events as part of the 13-strong swimming squad named to represent New Zealand at this year's Commonwealth Games. Fairweather will race in 4 individual and 2 relays. Clarebird is adding the 200 metres freestyle. And that is sport. Tasilima i Tolu Amo Radio Samoa. Sa fifia e lo tolu e musika. Kalene wa watu ya pen ile fakitai ya fifia ala fifia fakia. Tasalme e manuia ya kalpoina. Little imatautu malepeni sun lalai mulinu etaitu pito ia pia sio untau langa manaya le fepula fimai le sami ota umau fetu ile langi Masulungi ya umasia utani aomasa bali le masina se isusulu iya Samoa lo umatundu se ifai mafia fiana ia la tenge matama Sisi vai mapepese matata lato ulele na omae mane lalo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imatapele Maeva masia upele ta oto ayo pese matilo tino atu isi
tai ai pupito oh le masina se I susulu ia Samoa lo matundu se I fai ma fia ia la tenge matama olo si vai ma pepese Taule ingoa, wapa ingoa Samoa. Le teni nau le Pasifika, wapa imamita mitangaya ita. Faapea ona lauiloa, ile lalo langi atoa. Walai ona to atele. Sia fo ila ulu se va a ia ngato Ole la male masina olo uanga se to Olo
le sa'uloto ae aloita I le whaalongo Au ewe tali Soria e te whaaloana Ono ua lufa le Dia ua e loa Tasilua tonu whale alofa Ae liwa ila utautawa Ua lawe ai o umama Au utotonga Sau i o tau Ta eva eva le I o Peta tenu nofo I le mali e o si au loto Awele I e toema Salo fuma Pe e te tali tonu pe ata sola I maunga Pe e te tali tonu pe ata sola I maunga Teine la lele Malanga tunei ileva alele Taimi umalava utemiti Iawela upele sili Aole nei wale ayo se isi La upele moni Eiti ole fili eita si ole fama oni Esu ia lava ole olanga Telefo yo utausanga To e malanga foi ilu America Ele ngata ile sui leva ai sui fo I folinga Awane inalo mai hamo To e fo I mai ise aso Malanga au nei au kilani to e va ai au La upele moni Eiti ole fili ai tasi le fama oni Pipa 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 pipo Pipa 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 pa
Samoa, kasilima i wakuru amo. Si fila nganga e fa chalvan tuilang mai mo malau fa funganga i le fo i vai ngolea woli ola suka fua so valu de la masina o uni lua fe lus fun malono e pe ora tanto woli ma le manui le lo fa malanga le ola tapa auxilio lunga tai mai lo to soi fua malo ma to ningola i le nei fo i vai solo na lua la masina lo no o le to sanga lua fe lus fun malono ma lo nga lue ma lo fo i le fai o le fai ban talo si o lo manui me uma i le lo fa malanga le o le tu ya e fo taimi e tanto te mo e manu ai sau malaya tia a faifo dai ufitio tanto ai ngai le pongsa ona o le malanga mali maleoti ia po o ia fo inisio fenga ia manga se ngase o latino e ni mai tanga tu mau le riva tau ia pa ia tona na alfa malo lo malo na alfa ma fana ia ai o nganga maloto o nei tanto ai ngai le nganto tono ni sila dei ia fa pe fo iso se tru o le kelope o lo ma futo mai le riva tau o le tu sanga ja, ua valua nei a so o le vaitau o le tau malulu pe o le hele tātou savalinga i le isi tolu masina i tono New Zealand. Ia bita ia, e le o langona tele se malulu tele. Ia e pei o na tātou iai le nei vaitau o le tau malulu e mo ia le kau malulu ai le malulu tele. E pei o le iai nisi o tau sanga ua tuna i atu na o na tau lavo le malulu saulo le malulu a e le whaakafa a ele alo e tako o ele manulu peta ya e mania foi le tuai ona sa o le manulu e sefe le tanto power ya mai le fa ngai no tanto hites to tono mo te malao le tanto tudo ya le mori le fa manu mo le fa tai le tlinga ya te tia pe o le hele toma tanga mai le down le la si ri mai foi steva se tem le mantu le dia wo le la so fu ja ma lo le fa le fa ma lo foi le on se mai le tanto nga wenga i le nei vai a so fau. Ja, fa o tuai leo le tanto fa talo fai o na pai ale tua o le santa la ngaina la no folfola i le fai unga o le vai aso o ma vai atu malo le talo malo foi e ale ona sa ia talo si o le naua maua sina masele e fai sina koma fai sina malo longa ona toi fa wa foi leo nga wenga e po le tala ina o le finagano le tua. Ja, te mama tina ma tua tu mai la wala muli panga to mo to malawa i le aso va tala vantu ya te ulua e pe fa tala vantu ya te oi po o to foi ya wa kai afarki po koko po nga wa ko kungu ya talo si o le dai mo pe le malo se le tino wala ma futai foi ya ma inga ma fa na tono le dai ya tu a fa fu malanga e lo tanto tu i Samoa e ha le va ai le ia o lua fuala a ia ma le siva inga fo le ni te we a fa pe ona fa nga singa se e le tongi fo le le insua le fesili mai ai le company va le be ke manga o ko kongi lau insua ina ia ma fa ye ona toe va vele tu na inga fo le o le pepa o le vale e te malanga mai ai ni te wa e fa nga singa se ia ai le yo nai ma fa yo tu sui ia makava le insua i lunga o lopa se le te balanga tu ai Samoa ia ua ma vai atu le fa un o le vias o le fu tanto ye le vias so fo ile lo fa malanga le yo le tua ia tal si mo wi tanto uma le malo si le wa mai tanto wa mai tanto nga wenga ile di fo i vai nga le Aoauli ia fe le le na e usu le tai ona rila ja ona wa fa fiene tilo le wat ja o le mea ngai le mea ngau le waki e ke fiu e ke popula ku iai ia o la e mingo i le bua le vai o le waki ai halua o i e whaia ngā rue au e kiru so le waki ia e koe kasi ana pula ku ilonga o forke mi ka ai whana o la sunga fua la tuk ia whai o nai no fofo inisio tātu walam whanau i ainga i le reia sunga fua e o suia inga winga o le tangu sa we marka manga o fulu le mela le fai tete na
o walo tama taita longa le fa na u fa ngol va so se fa tu ni na lu sia tu ta vale me fale manga ye or kai so le ai lunga le moto ye pala silo makimu ko kia u marka longa ola ai kimu ye to sa u le fale to fa ye tu mana fa u fa ye o ko lo kai wanga ya o fa longa ku ai pe wa makango ka mafaku ya fa so ko ya foi le pie ka kau spragen mai foi le lo ko papa ku wa makan kau ka ye le malulu ya le mela le fa ye tu ya fa te tanto le malulu ya o le tanto ye le dei va ya e fu ai o ye lo malus wa e fa lo ngot wa manga mia ye pencolo ye e le se meo la fa ka di fu se lo ngai makwa e kinga ingalo yenga fa ingula la pencolo a e fa lo ngo ko ka u polo kara mang ya ingula pencolo ma malolo o le sina mi an tanto e ngano ya tanto e o ile li fa ola na malolo yo o le menga le nga so la se mai e mala uso mai le si tu o kalila e anga ya ku ile si ku e me fa ya ku ya ku i le mo ko ka ko wa ku le kula ye le nga no le va ai so lo male ai o solo male be pe chefa ave pala ia ko mai nga o mle ri fa ola ya o le menga ya tatu ye o ne e fa pe o e ke ma lo si fa solo ato ma le si va nga ta wa tona e ma le tu ele ma fa yonga e fa ya o ma ngangi me o ma se ke mi se kasi o le si me nga lo ya tatu o na fa o le tufa le o le matafa yo i isi tangata o lo ainga po isi tangata o lo tau mafutanga po isi tangata o le tau e kale sia ona o le mangu e whapea se ke le manga o i se me fa le tonu so se fa moe lava e ka kauanga yengi me fa le kong i se tapenanga ai longa i se kapenga ngai lau le langi e se lau posene e wana yaina i mea la iti e yai le fa le tonu leanga o tātou o tangata soifua o tātou o tangata ola e kakawanga yele ki me sa si se mea o le winga o le whamtalanga e ini se o tātou ea ua maua le mai fo i le o le ulu tinga o le ulu tinga na e oso wha lau so ea ua lema whai ei se moe ua lema whai ei o na wha malo lo le mawhau ua makua pisi wha solo antola o mawhau ona sawile tua ma le fasili o ai ke kua i e le ngamea ona whampe mai leo le challenge se le anga e makua le anga o ai mai ai o le fasili a whampe la o le e ngasingasini e le o pai ma la whai tauna ave iai le whatuatuanga la tau te whaatino ina ia nisi o matawhai o le nai te tau ma whai na oi ia wai e le ai a se sio tatu ia ma whai ona tu wha maunga i lau le lale ni e le me ngata mai ei lau tamaa lau tomai e le me ngata mai ei lau tau ma whai ia fo le me e tapula ai o tatu wanga ba ai ka kaulanga pasi ako le polo e isi tangata e la tau te tau avina ia wa ale whai fo e la tangata ni mea se mangisasi o longa winga o le ale o wina fo i la tau ma le o wina i o la tau ma fo fa o le mea lale e le nei ale ave i se i whai le afo le ngaruenga o lele i o ni tumutumunga fo i le leo ni o ni wha moi te tele ia wai e manga i ale ko se fulu o ka ku a ele sas ko lus fulu a ele sas ko se fulu a ele sas ai ko se lau no ai sas o longa winga ma kwa ki re ar fa le ko ngunga i ko ngorka ko mafuka ia o no lele fa taita ia tu le sas ia ma le singame au e ke ka ma fai ma mea uma i to tonu le ainga po to tonu le mafutanga tonu le fa la po tonga po to tonu le e kale sia ele o se masini computer ele ke o le computer le lavar computer wingi virus ia unga freeze la ia le o computer e va penga uma kako pe uma lo malosi ka unga uma lo malosi nga mo nga pepe ar meo ia ele ma fe unga e ko halo ko fe si me o le mela le tawa le pasio le nga wenga anga i listanga ta
ia maamata mai nā ko lengi ngaka inga ia o ko kai mi fa kingoi ia ni mea te tele ia lawa e sa fa ile ia ma e po ma e fa pia tu sa o fa na lili ia ma lo fa yo le fa ba ye le banga yo le yo ia fa penga fi bo mengi o au ta yo e fa mo la le best ia pe avele a for le best e ku le si va ngai fa le fa ka kauna le a o ke mi wa ka palasi e la no le alo le mano sira ia ai ko fa fanga ku lo makama sa o ko i lifia i lunga marka ko au ia malua kua ia wa ilum ia ai o nisi na vaenga mo i tantou le dei vaenga o le Aoauli e makua le au ngā sitanga me ona tautau i fafu ia mantua le au ngā a kau ngi fafu susu a ngi ia e manga au foi e faala e le ama se la ua ia koi fafu se i vanga na o ngā wa stop paile la i ngā kopiko Los fulfito mi rau te ai le lua le whana wa o ngai piki wha mo Gynecological cancers can be silent. You shouldn't be. Learn more by visiting thepowernofknowing.co.nz.
If you're unsure or concerned, speak to your healthcare professional. E le te tau ia oe una nā tia a fianga o le ka nesa o tutunga sa o te maitai. Mo le sila fia atili, asiasi i le powerofknowing.co.nz. A whai o e popole pe le mautinoa, tala noe lau fo mai. GlaxoSmithKline New Zealand Limited, Auckland. Ua mawhai nei o na whaata want to top up ale Digicel i lunga o le upenga ta wha ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo se leni i le MyCash ale Digicel i Samoa, tonga Fiji, mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fia fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash ale Digicel Samoa, tonga Fiji ma Vanuatu. Morisi whamtalanga vla aule olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta iwa yaso, lua va yaso. Pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi fa, fitu lua selau. Po le o lua o, fa 5 tasi 5 tasi. Eva mai pea I te reilo kasi 5 I wakolu a mo. Ole wa tui lusulu male fitu miru tuna tale o ling tulai. Tolu na awidan tula o tatu tala fau le ding vaing o la wuli wala vle long pui li o lo tupa ia ma lo o to malu. Talo fan tuia ila tuia ma to me lunga le tatu tutua le ding vaing o la wuli fa wina Daniel. Malai ngai o tara malo le soif fu maruia male langi mama. Mi a mosa va per fo ele tinaia selina siosi. E mo to mala vale ma to me le ding vaing o la wuli le ma wan tu o to suafa. Ele nganta o le tanto Facebook o le YouTube ia va foi. E le tanto wala leu au kilani o le tasi 5 I tolu amo. Ma le tasi ono tesi ma le tasi fa mo I sa mo o le dema futo mai ai. Le rivaing o le asa wana wan te ala fulu tolu ia tu tau. Le le talo si amar wime o mai lo tanto tunu I sa mo. Ama alfantunga nei mai le Oski Band o na tanto wanga yantu le. Ili si fo talonga sa va pele o na fa tonu wina. Ile fai un ole vai aso na sei ma vai atu nei. Ya tonu vole da sa mo lo wa roi te mai mo. Ye pe tele I ma wo fo. Ya ole ava pele o na tanto tala no atu. Pa mai alfantunga mai le Oski Band. Soy la foile wosi, se lava ua e oti, se lembra oli sa pasui le aunga e o mai le na sala. Mole fa chali mai e bo a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo mutu ai le vali male fa e che le vali le da o me vali le ta se fe so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o li sa sui le o mai le na sala so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o li sa sui le o mai le na sala. So say tafa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio samo ai o mo ni o si va le malama so oi nu tu ma la fanga I want my way to say face so far me talanga pe why fear si fo I lava o le cha se lava ua e o ti se le blau li sa pasui le au mai le na sala so e am foi le o si se lava ua e o ti
sa pasui le au mai le ngasala na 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 so say tapa so ina o si oni tu si e vala au ina ua tumalo ato ni mo si va rock and roll I wanna lo ya o le papio Samoa e wa moni o si va le malama o solo inu uitu malala fanga I want my lo tu say fai so fa me salanga bea Vai fia si va foi lava o le cha si se lava ore o ti celebra o li sa sui le au mai le na sala so e foi le o si se lava ore o ti celebra o li sa sui le au mai le na sala Io le oski bandi lo ding vai ngola woli mala pese ile sapasui io ole la to na ina faiana na sapasui ma moi povi po le mo e po le pi supo ma ni si me faiona ave to no tanto sapasui e wole tu la wole le mit e ile sapasui foi le e a foi e vai le lan wole sos e pele foi se soi se avi ton e ma kan ko sa pasui ma sang ya le wa ma sang ya e ye foi sa pasui e ke fi wa ka ma faleria ai le ai ma se mito ye ko e ve ka ya fa idea ke ma sa lo an ka fi idea nga le me fa ye la ka sa pasui ai ka fa mo e ka ke fia ai voi singa ma mo e vole le po singa fas pof i ko ngor ka ko sa pasui ai le va penga le au mai nga o lia e lia va ko re kupe a mai nga o lia va mo e va penga vinga o le mele ye tatu e ye si tanga voi e fa ka mai ai mi sala pa pe ora papa ki ai mo singa sa pasui foi e la ko nga sa pasui e kango ko le mit e pe wa vai se fa kusanga voi le mol le mit la ye koko ye pe luangi ngai me fa penga ia e ko akawa ku le e se fa si mea i lisi vai a ko i fo ia o le tona ia i o le sa e o le mea ia e fua i lungo le manus e fua fo i lungo i le mea fia ka ma fa ia tanga to lo a inga i le aso sa ia vai e ini se fana e ke fiu ke fai ko nga ia ku ye foi le mea ai pe ona masini ai tato supo kau au mo ye por kau au pipi ye por le wa mamui ai o mai ka manga familie o falao au e va venga fia e va venga ko e mo ko le makola unga lenga loile le ku ka voi le falsa ile sa va per kalangonga mol ka magiki ya ai mi sala pe ale so fi ku e ala da va salva anto ele fionga ele Aoauli ya tu ala fu anta vili panter e mauti no ele fi fu sanga ku ka na filanga ku ka tina to mai e pi pa sikale ya va tele ma to mai na New South Wales e le to mountain to ta longa lona luali o le tam sanga o le state of Orange na Alo te va antu le sau tu le lisi ia ma to au le maroons e si fa ka kula lisi o ko wali New South Wales blues e po le ala so le vai so nei fa lo me le tantu au ia e po ai foi na wala utongia o ai foi na wa kolopu e se mele au ia ona o le fa le tonu le tomu fainga ile ta longa mua le o ma vai atu ia le to manu malo ai lua ia na le lua ai to manu malo ia ale so lulu le vai so saulu ta longa lona lua le da Alex State of Origin ile dei foi tu sanga ia pinto yanne o le foi o le tele o tantu ta longa ia fe le vai ngol vai so le si ma vai tu nei
Oni matati aso le lena uva ai entui ai o ta longa. Ai misia la le ta longa mo mua le sa fai. Po o ai e sa watu. O le top 4 mai awe ono. O au lai pito I lunga e wha. O au nai sa watu semi-final le whaia nei le whai ungol nei vei aso. E pita I lau, whaate ia le tō te lau tangata. So le le ungol ta longa le na whaia le po le aso for Riley. Le aso Riley le na seim vai atu. Ai longa I se sina mafofo I nao ai o le ta longa. I le vale o le Hurricanes ma le Brumbies. Pita. Ia a whai o le malosi le na malosi mai e lava le Hurricanes I le tele o ana ta longa I le nitau sanga. Ia o le tūlanga fule da sa iai. I le taumu whaile o le Hurricanes e pui pui alo na tūlanga mo muolo iai. I le teimi nei le wha tūlanga no au. Ia o le tātou tamu sanga o le Super Rugby I le nei fo I tau sanga. O le unga o le tālonga na whaia I Wellington nei le malai o le Henry Stadium. Ia o le Hurricanes e ono sfulmare ono. O le maranga mai a le Brumbies mai au se tālia I nai Canberra. E na o se fulmare lua la tu. Ai. Ia, ngā wha malu lua I fo I le li whaia onga, ia Stephen Larkham, I le tāpua I ngā la a le lātou au tāpua. Ia, ona o le wha le tonu o se tamu whai, na o yeila na au le whai ungo le mea so na se mawai atu nei. Ia, o si maila I nā le avano o le Hurricanes I lana semi-final. Ia, wha solo mai eila ia lea I leisi tā longa, I le tā longa na whaia le I le astona I 5 minute. Te aile a fole whae le whiawhia la stona I tim vai atu nei. Le leilo ai ta vai ma LJ po pesta. Ia, ma le fionga ia le au pepe. Le I le DJ sa. Po le men tupi. E na paua le mele o te loa ai o le ta longa. Ia, Crusaders e limas fun ma le lua. Ia, o le Blues e tonu se folu ma le tasi. Ia, ona mauti no ai lea o isina au e lua lea wa sawa tu lunga. Ia, ona taulunga lea o ta longa wana taulunga ta longa le Super Rugby lea na whaia le whai unga le vea santene. I le ta longa whai taulia le vaa o le Chiefs ma le Queensland Reds. Mana ia le tau whinga o le ta longa lea na whamrua lia I fo I estasio alo le tātou tru. Ia, ai o le mea nau fifia. Toi wa aia tuana nafi. Ia, o lewa toi ata mai le sunga ia wale sititi. I o I le whale mai. Ia ua toi wha solo manu ialo na manuanga. Lea sa wha pia leo na wha manu lia I le tālonga lea le Chiefs ma le Queensland Reds. Ia wha malo antui fo. I le whionga ia le malu. Ia fo ia le whaletua ma le no wha alo ma ainga. Ia ona o le tāpua inga fo I o le whaiva. Ia a lea fo I tama whanau o le tātu. Turu. Ai o le tālonga Chiefs e whas fun ma leono. O le Reds e luas fulu ma le wha. Ia tālo si ia o le ato e maua maise tala fia. Ia e toi hava noa pe maua le malo si o le sunga ia Wallace. Ia uhala ta longa le sauni e tiai. E le whai unga o le niva yaso. Semi-finals la o le Super Rugby lewa sauni e tu iai. Ia o le amalanga tu le sifi lo I le rau mua e Wellington. O I le rau mua o le Crusaders. Whakati si au koe wa. O I le ai e malanga me le Crusaders. Mano rua kuari. Ia, o le awa pēlea ona ta aloai ia le Chiefs ma le Crusaders I le mantung malai I Hamilton I le 5 minute te ai le fitu I le fiafilea o le aso Foreile aso nei. Ia, ma o le asa I le aipo I le o le asa uliantu I le sa ilinga champini o le reifo I tausanga. Ia, ma le semi-final lona lua o lea foi o le atali malo ai le au o le Hurricanes I le Wellington Regional Stadium I le lau mua I Wellington I le malanga atu o le Blues I le aso tōna I aso nei. Lona winga tai tasi ta longa o le tamusanga o le Super Rugby semi-finals I lua tasi le po le Australia ia ma le semi-final muli le vale Hurricanes ma le Blues e whaia le lau mua I Wellington I le whai unga o le vai so nei 5 minute te ai le fitu I le po le o le astonai tātou semi-final muli na ia e pe ona wha sa unia tuni iai. Le lei ia ona o meila ia leo se wha mtalanga e le tamu sanga taito fitu ia e wha tano wha tu mua muala ia muli wha amateisi ia pisala ia o le wha mai e champingi le Blues I le tau sanga le nei ia tano whae waa ia ioi e whai ia o le ngā fo ia o le ngi fo e whai fo I o le alofa aku ia o le alofa ifo ma le alofa angi
o ke ngau ia malo le plus au te vai tu le anga sa ve tu vai lua ka le au pepe tala ilene yo uma ngalu au mai o le moana ia sau au le blues a le fo fa no aku la fola au mai o ile afo ile hurricanes yo e pi os kanga ka vui le lava le fa kokua masalo e mafia ko ile le fa kokua le tele ngai a tetia o le pro pekina ngai mangi le au di ya le ole jam sanga matautia ole taito fitu e pe ona tolunga ia talunga ole jam sanga taito fitu ole world rugby HSBC Sevens ole sa talimalo ile ayo bodo inai farani lena fa motu ile tanto aule manu Samoa ile tam sanga ole polo langi ile to sanga lua filo tolu ile tuno farani le malanga to ile tanto au fenga wenga ale manu Samoa ya e pe ona moli mawina so le longa le matango fi o winga o le tap yo ele ngata ile matango fi o winga o le tap a o le quality o le ta longa tanto fi to pe ona moli mawina ele ngata la ile matautia voi le o le tu power aya e silsila ile ta alo ali tu power to ta ile ta sanga la vai to ta ile tanto fi to le ina e pondo sole ese le kuainga ka msanga ese foi le kuainga le vole wo ye ile ta longa le la kapita to fitu ile la lolangi ile taimi nei ya mai faila tala ava pe o le olimpika le ole asa uni tuai lua filuava o le makua i mawalunga la vole standard o le ole antantu sila ia mai mo ia ipa antantu o ni le dantu sanga ia le level ole a ia ile ta msanga taito fitu ya wai pe ona moli mawina so le pe ano fai atu o manga switch mai le nakapili kila makamaka ya anwaku yo ile whakarikani ele o le taito fitu sol fai akula ukala meo e mea nengi yo o le tu pao to maita se pe ye mangi ka lima o isi au soli po le ale le anga o le pasi alu akwa maua le li e o i au pe ila o na yeila au to maita ila Brazil ya ole auna sole anta aloma au New Zealand ya sola la kiki mai ai ole lima sfuluanga ile ongo sfulmongu al temilande ya ele o ko mo ingi foi le mai e Brazil le nei vaita ia malena tuta anu ya ole awa tomaita ya Africa ile ole le tele lan to wa ile le vano fie tutono le ta sanga ya ole awa tomaita ya fit sole ele fa het kianga ka alo mai la wa fiki o le kanga kalma kwa le kingoa o le sao faia si kele o squad karka ya ele imanuia tom fringa la wato vita in New Zealand ele sa ilinga champini ele la talonga ma Australia ya mai ole tu lua ole faia idaina New Zealand na se ia Australia le champini overall ya po le champini le tam sanga atoa ya mai la le la tu sanga o mai le tu sanga o le tam sanga le taito fitu le tupa o tamatai ya elenga tailia ile manuia foi tamo fainga ali tupa ali ile la sa ilinga champini le na faia ile va New Zealand ya malau malo sile formani le na manu malo ile tam sanga e bodo bitai ya na mawalunga pe ai ole awa ali tupa ali ya Australia ya le na manu malo mai lo no manu malo pe champini uma Australia elenga taili tupa ali ya fa pe fo ile tupa to mai il tam sanga tai to fitu e pen ona yai ile fa ngol ve aso se ma vai tu nei ya o le mema ali la sai santa alo mala awa Kenya o Kenya la ile fa tu langa no ai fo ie ai le ya matali el tam sanga i bodo o le sa tu langa van o America sa tu se fulu malatas peita yani ya na le manuia isi ta longa Kenya mawai lo malevano America e mawhai o na sawa tua i lunga le top 8 manatua o le tam sanga nei ale World Rugby le wei ele taito fitu le taimine e umaloa lea tam sanga ya e na ole vanua au e qualify molisi tam sanga lea i saudi vai amatantu le masino te semba o le dei fo i tu sanga ya mai o le mela i mali a ile au lea Kenya male au Amerika na amatantu tam sanga le tu valu Kenya ya e tu sful maltasi a Amerika
ona saua i leo le whaatūlanga no le awala e ui en tuai le aule nei a Amerika. Ia ma whaapelea ona whaatalitali e le awa Kenya. O le tālonga a Amerika ma ifo, ma fiti. O lena talanoa i leo whaasalau i le asole. Ia ma sa whaapea mai ai. A whaia ina a Amerika ia fiti. O lono winga, ia e tū maule tūlanga valu o Kenya. Peita, a manu malo Amerika ia fiti. O lono winga, e sa uanku valu palasi mai lalo. Ai aluaku le kūs furmarakasi, aluantu sa o an tūlanga valu. Ea, na whaia leo le tālonga i le vā fiti ma Amerika. Sole, ka le awha, sole, o lai siri ai o fiti. Sfurmar wha e le ai. Aluan tolo mara awhalona lua. E ki nganga se lale awa Amerika, ai le i tu ma ina ilo lantou nau ta inga. Ina ia manu malo, ma ia qualify mo le isi tamu sanga. E o le mena tupu, sole. Toi se konea o totoe, ia ai koe sasilo male awa fiki, fai male skalamu, o so kua male isi sui ka tendina Amerika, ma whapa lasi lunga le lenga sikoa, ia ma umailo male taimi, o lo ma Kenya, e wha malu, ia ai sawa koe ma Amerika, i le top 8, o le tamu sanga, o le tamu sanga fo. Ma ka ukia ngā me, e wha malo tuai, tāpua inga foi ala tātou turu i Amerika, e ma Amerika Samoa, ma Hawaii, e maanga i o le mele o le mang malo, e maiselawa, pe a whaapea, o lai eilo talitonunga, e tatawana e malo, o na e ngā lua e loa lea, e ui, o le makwa kele o mesese, a Amerika na whaia lantalonga na mawhiti, e le ngantala mistake ngā whaia e Amerika, a o le kele vui o mesese a fiki, ia ona fai ule o le talonga manu malo a Amerika ia o ngā mei e se mai e lo leo Kenya lonoi o le a koe o maila Kenya i lalo le bottom 4 ia le fui o le ato i ta alo tuai au na e fa ia mai si foi au ia o le ato i tau mawhai atu pe a whaia nisi o qualifying tournaments i le nei fo i tausanga ia e pe ana whai atu ia o le quality ma le level le wai e le tamu sanga tai toa fitu e makua sa vari vali e lea o ngā se tangata e alu e sa vari vali e tono le malai e vai e o ai le li sao sawa mai Argentina leo Marcus Moneta o le kankanga le ngā koa ngafi ia le lua se lau ana skoa talu on ta alo tono le sfuru tausang e o le koki la hala ia i le teimile nei o le whaia onga o le awa Argentina e o le li whaia onga nga wangalo ia ulengo o ana sikoa, talu ona talo, e lua se lau kōrus fudu, a monitala, o lena whai ule sonafi, pe uma ua lua se lau ma le lua, pe lua se lau ma le tolu e ana sikoa, lona wing, whai e maua le malo si o le Leo Carlos, Marcus Moneta, e le isi tamu sanga leo le asa uni utia, e ma whai ona ia ta, e ale le kotilda, o le tangata e pito i sili ona tele ana sikoa, i le tālonga taito fitu, i le tāmu sangalea ale World Rugby Sevens. Ia, o nisi nao tātou tālonga. Ai afo, ia se i koe wha ma loa tuai, ia i lātou. Ia e pei on tāpu, ia tātou tālonga, wha ma lulu akwe wha sa o kwa si vahenga le titilea. E leo Australia le na simpini le tūpawari, le ai o Afrika i saute. Afrika i saute le tūwhat singa leo ai, o le na simpini ai Afrika i saute. Tu luan tu le ai o New Zealand, o no le no o tulunga le sa ilinga simpini tu tolu ia se pania. So le fefe i whainga Spain. Spain ne tu tolu. Ma Australia lo le na tūwha tu iai. Ai tu lima ia le antunu o Argentina. O fiti tūlanga ono i le au te lenga, Ferrani tūlanga fitu, Amerika tūlanga valu. Ia lono winga lao le tātou top 8 la le nā. Ia ai mei mai Kenya i lalo i le tūlanga iwa, pele tā nia le se fulu si a mani sfulu malakasi, Uruguay i le se fulu malelua. O le bottom 4 la lea, ia e iei foi maisi au i o le asu e antu lanto wa vanoa. E wha auna, le iei tamu sanga ia na qualify e foi le tātou au le manu Samoa, le fui sa ui mai e le au taito fitu si a mani, wa pena fo mala au taito fitu le a Uruguay.
mai tauina ele jelenta aloa au siamani mala au Uruguay ile vai mulmuli le o tamu sanga le na fai o Bordeaux ia pita ia a fai o le taimi mo mua le nei ia por le taimi lo na lua foi nei Uruguay por fako a masalo o tu le si tamu sanga ua makwa a ko le valu o nga ia ole au ia ile si tamu sanga le luma nei ia o ni sina ta alonga pe on na fai ia ele ngantaile o ka alonga la kapiliki a ole la kapiliki a la doia ia si ka ko karango ia se kai ia e fa malo antu le tampo inga ele riva en ole Aoauli ole o se antu le tantu te mi a tolu minuto lo toi ia ona ta lo le ole tula e tolu ia ta lo si ole da we tonu o male manuia male saunga le mu e nai lo to awa onga ale fana wa onga e piki la tole te mi tu ua ia onga ole nei fo ia sunga fua. In this update, major upgrades for rural and remote schools under the Drinking Water in Schools program. Nearly 230 sites will benefit from the $30 million government money. 64 have work underway, the remainder are being assessed. Jamie Cunningham reports. Education Minister Erica Stanford says about 20% of schools manage their own drinking water, with funding targeted at those most at risk of supply disruption. She says self-supplying schools have relied on ageing and unreliable systems for too long, and this will speed up upgrades. Nationals pledging to double funding for the QE2 Trust, which works on conservation. The Trust works with private landowners and farmers to protect nature and implements a legal rule all future landowners must protect biodiversity.
Here's senior political reporter Azaria Howe. The national parties announced it would increase funding from about $4.2 million to roughly $8.5 million a year, confirmed in Budget 2027 if it can govern again. Conservation spokesperson Tama Potaka says funding certainty means the trust can plan ahead. Buildings have collapsed in the Philippines after an estimated 7.8 magnitude earthquake, with tsunami warnings issued across Asia. The quake struck in Mindanao, the Philippines' main southern island, about 63 kilometres deep, just before 11:40 this morning our time. Tsunami waves have been detected at 3 locations across Indonesia's coast, that is, and the UN has also warned of waves up to 1 metre in Malaysia. Vet clinics are increasingly using buy now, pay later schemes to help pet owners pay their bills. Auckland animal shelters are trialling Afterpay as a third of dogs go unclaimed. Nelson Vets owner Brendan Hickman says the proportion of clients using Afterpay is low but rising. In sport, Serena Williams is explaining what's led to her return to the professional tennis level after almost 4 years away. The 23-time Grand Slam singles champion will play in the mixed doubles this week at London's Queen's Club. Last year, Williams said she definitely wasn't coming back. The 44-year-old saying what changed her mind. It's just talking to a few people and just chatting about different possibilities of just having fun and, something a little bit different. And so just kept talking, and then I was like, well, why not? For lack of a better explanation. All Blacks head coach Dave Rennie can now devote his full attention to the job. He's guided Kobe to the Japanese title with victory in the final against Kubota. And that's sport. Ole nau e whafunga I seo to tongana o tātou tala I vai whanua I le ringa Aoauli o le sunga fua lea so valu leo le masino uni e pe ora funga nā tula vang o telefon e lagan te leo tātou tala I tā longa e pe ona au ina tu fa telefon tu I lo lea I alam whana wala turu leo tu onga o da fo e tono ta vale wanga I antu ya inga o lo wha mo le vai malo to maiti a mai le ringa sunga fua sa ea onga ia po le ngā fōi sa ea ea le leita lo si au nasa e ma lo si mai anga i atu le aunga le rias well wha ma wane lo fuspau tono le ta vale a wale whaia fue le si ka mai kiki o le bena I tupu ai le veves ia le le wa I sau mea ai e whai le fale whai sau malo longa wa e ea mea onga e whai mo toi wha vela ia mea ai o le tōna I mole tau tamawtanga I le whiwhiana ni. O le wenga nei le tātou tala o le tau mo le somala so antai ao. E iei le tsunami le ana tā o mai le antu Filipina. Ea o le na tau pole ai e ono o mai ani ngā wafi po o le tsunami I New Zealand nei pitai. Ea o le ua wha ilo mai ia e le ise mea o le a wha pole nai tātou. A le wenga nei le tala o le tau mo le sofa mai a waoa mai ono yeina Iwanga ma tele I taimi o le Aoauli nei mo au kilani. E saviliangi mai le so mai le tu I saute sifo. O le mawhanawhana se fulu ma le valu tikeri mo au kilani le so le malu I le poana nei e se fulu ma le tolu tikeri mai ngoto le la I le se fulu lo miru te ai le lima I le fiafiana nei. O le vainga mo la so antai mo au kilani whamei o soane le la I le lusfuluiva mirute e te ai le fitu I le taiao. Whamei langi le leise I vangana ai ia nei Iwanga ia se tasi pe loa o na tolu ane le aso antai au. O savili o la vapele o nani mai le tu I saute sisifo. So e whaatalo whaatuai le whaafunganga le atu no I Samoa. O lo mafuta mai lunga o le tātou wala leo I Samoa o le tasi ono tesi ma le tasi wha mo malona ngā lui e malo foi leo sa I ngā ruenga o le ni ia sunga fua. O winga o le tango Samoa o au o savili o le mata pololo o fitia I pēr Samoa mai au mai au marai timu ea a fiai le aturu o inisiu taimi. A o le tala fia o fautuanga po o lapata inga
e leo ye se fautuanga po se la tainga o fa malusia mo laufonua uma o Samoa. O le vaingala mo le sofa mai ia Aoauli ni siu taimi ma timo pupu o le aiai ia ma le aso antao o le alangi le lei se i vanganai ia nai timo pupu nai iai mo Samoa. Tulanga nai pione iai winga o le tau i le so antoi fwoi bala aso antao e le nganta mo i tātou i nei au kilani ia befo i alo tātou wha sinumanga i Samoa. Nā alofa Samoa, waule nei o kāsputi alu, awale sui ale ngila ura le kio. A eva mai i le se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Ono malafa midu tau tēnei le Julai tolu, tā lofa pasa ma lon ta whao, Rachel Sifa, e te whale tanoa, e Jolene Wormington. Le whioka le Saoauli a tuala tai leota. Ioe, makua whaka ngofia e pingi le polo le whae ungara kiwa yaso ao. Ninoy te o seloi, a siwa uanga oi oi, lolo fa ape epe e ua loi loi, suite sua malie pe o se poi. Ninoy pe o seloi, a siwa uanga oi oi, lolo fa ape epe e ua loi loi, suite sua malie pe o se poi. Natalu pelu
esiba música malia sema ya naitene Papa Toe Toe Dental, ma whaongalau Community Services Card. E se iailo nifo ile nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi whaai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai ile Papa Toe Toe Dental ile lua fitu valu whaavalu tolu o le tua tosi tolu fitu lima Great South Road, Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental, smile every day. Hey, where you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's bus screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Sunga o whenga whakau e lo kawale fo maunga Max Ila. Seanga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lawa i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa i aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia.
95.3 Amo Radio Samoa.
ole te bilo la wan tele radio Samoa le wa luse fulu mala fa biru chau te ne ling tulai tonu o anga yan tula fana wa onga I ainga mamantua ya ma vita valina nga yan tu piki lan tul tu wa yo onga le dia sunga fua wa yan ne lan tu fu spa u fa mole a fa yo I se va henga o la ta vale o le dai fi fa le leia ya po le pengi singi fo marakiso ya po le fan kisifu ya ole wa fa tasimela sunga ya Victor o le tutua ya mala udanga le Tire World and Auto Limited iona la lai luai o Tara Dalva Victor ma no nga luai o mai le dai tu ya e fo mo malangi malo jonga Fofogamua malo sa malo sa wa pa ila sunga ya ko ta poinga sa mo sa malo ko se rawe ma huta nei di malo sa vale ma na ba nga malo la ba tau ya te to ya pasinga pisio makopai pungi o Tara Fofogamua palu pona fu wa e tiki fana ya onga ma nga nga venga nga to folo palu sa mo re nga ele fe pandera tu sa pa u Paile au e kure pa u tu sempre suna sau a tena pena yo dele de sima to pele nei Mante wan tulo si fonga Victor e ma lo si mai e u yo le manuru longo winga wa mai a foina e kolosia la wan ia kembele lang ngi yang le u kolosia ko va ai fu pa we singa fa masking ia o singa vai fo ya ma singa pai me faro lo dan ku de ni Mani. Man via la valu mato fai tu le ota. Malo fa tai malo voi fa malo si fusi umi e kere ko malanga ri Victor. Ia ai. O de na o de o ko nga kele singa se ringi sanga de sa ko tua. Ia. Ma ko ga ku e pe te pala. Nga lava de se ringi kan. Kele ka de ko e ko fa kari mai oi aga tua inga uma go ore timi ore singa ma singa ko ku ai manga e karna lava le ka ping pe ya kira ko kiri ka ping ia kira ngala itu fa karing isi apa ya ia malo a olor kimi malangai longo mai ka kio va kasi we lo Victor ia malo le ngalu malo velo sai o le tanto ye le via solo na lua o le masina o Uni pe o le tanto o le lo famlanga le tua ya o mi tanto fa ma venga po kai pa o le penging ya o to ya marka mo kiso le fai mea ngelunga ya wa fo ile sil fia le tanto tu le telo to o nga Victor ya fa tai lo fonga mo mo no mato a competini ya mato pesini va tasi to sala to ma ko titole to sala to seni fa pe sai tingro a to ta se pro ya panganya teno tato fala lo no pa u e no tene to ta vale ma to famu kesi au si pense u ti do suriva sala i sene fale sono kesi po u sene oriki e fai no sapo so fa ki fora vo mana wikio i mato compensini so como malo staki olo famorina matato volta e to va timro sa i mato compensini hasta fole le mato parisilia di ferro ta vale hasta fole lo fu service ta service e fina mato ta vale po to yu do inisi maulunga poli lift o pa hasta fole o ta snook pa fi ya mato lo fresh lo frio o to ensitio yo ako Sofia se ora que quer para usar passa que fale vou já male mato skena ken fale se no usar vale no vai já ngata fole mato tava para wa tava falta tava tuai sai lo que firinga mato para vale mo mato SUV no foi mato repercas mato fole mato van já ngata fole mato pick up wa o venta Hilux mani uma te pa mato que sai lo que firinga para que ana em então só sa provavelmente suma mo oi especial para aí mas na le sene por mais no pensamento aparece trabalho mas para vale já vem mal mas número o rival do que faz o mas o sani hasta por mais para ele está se tudo feito o tal mo para tuai se max mo está vale sai subir mga ilunga sai lua na lua sutala de base de uma mas finance se para o está vale ele matou alignment hasta ele matou para baksa portanto foi ele so se sai estava todo já de matou tipo nexus e corrama aqueles hasta por o início mas foi perdido sai lo que queria matou ou até fora para ter o maia e que foi o fator e sai que se dá na questão não tão bastante a vida mas matou número
o iwa ki tasi tolu o mse tani ko ringa foi mako website o le mako Facebook ia ka ngai mai ia medi mai mātou ko ngā mua whakaila wa mura no te ia kai wa tō nei te lare uri Samoa ia te kua mai mandia whakaila wa so i fuia o le sunga i Victor wa vela voia ma funga tambul molina o le tautua mala uranga a le Tire World and Auto Limited I ona la luana I da I fefo I o Tara Jasi lungo Beds Road ma le Jasi lungo I Stamaki Road ia wa le ta vale po lo sa fo I le riva ta o le tausanga Talo for Samoa o Mr. Cowboy le nei Fofogamua mai mo mai pea I le Radio Samoa Yeehaw Lewa lu sulo no midu tau tēne ling tulai tolo tātu wanga I molina I ala mawhanau I ainga lo wha mrubai Uri fo I a sunga fua Tue wha malo tue I awatawa le uma E langa tue leo le au ngā sese E a whaina mamale leile to na I mai lea so na Ia wamanga I ala ngā wha sanguisi lo langi I a sunga fua A whaia le ai tue wha vevela uma tue ngā meanda
Yeah. Feel my Philly kula running today. You still shine more where my money. No matter where you go, no matter where you are. Oh, shine. I didn't not know that. Solo, ayo.
nasi upapa.
But if you can see if you loyal, the divine or left, if you're molly to a day, yellow, but find out your eye all of family. By you can tell you, only take to Luina or Emma, when I took him a favor of Filima, or if you're a young to New Zealand before you throw a Maui makes a little time to Wallaleo, or the Tassi on or Tessimal Tassi fan more is more the divine or less so. Talvantia, Fuaros, ya, Copo, Lema, to a die, if you're for little new. Is moal of anga maya le pupa ya kopo I whalera miu ya malainga mo woma e masani ni u sila nei ya ma loa whau teile mafuta maya le pupa ya marui e foi la singa pe ona whenga yeile rei vaenga le fiafio lewa joe sfulfa minute o le tale o le whai au kila ni nei joe sfulfa minute o le tale o le limba I Samoa. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Can you imagine an engineer building a bridge with no plan? Someone said, if you fail to plan, you plan to fail. Success is no accident. It doesn't just magically happen. You have to plan for it to happen. As one guy put it, you must plan for a great future. After all, you have to spend the rest of your life there. We must have some kind of plan of what we want and how we'll get it. You know, if you shoot for nothing, you'll hit it every time. And if you've accomplished everything you've planned in life, you've probably not planned enough. You're getting too old when all your dreams are reruns. The very successful head of the Chrysler Automobile Corporation, Lee Iacocca, used to ask his workers, what do you want to do? What do you want to be? What do you want to have? Where do you want to go? How do you plan to get there? Write it down. Now go do it. It doesn't get any simpler or better than that. So why not start living your life on purpose? First dream it, then do it. They say that 1 hour of planning will save you 3 hours of wasted time and work. Because with a plan, your work is working for you. Your plan will keep you in control of your life, moving ahead toward your goal of success and happiness. But after you plan your work, you have to work your plan. Discipline is what brings your dreams into real life. A dream with no discipline will just remain a dream. And a plan without work will be a plan that won't work. So today, why not ask the one who designed the plan for your success to take full charge of your life? He's also the one who has the power you need to make the plan start working. With his plan in hand every day, you'll go all the way to the life he wants you and your family to enjoy. Just think a minute. A sus tulevas
tunga ia mosi sua toi whawina e le AI mara pese a so le vasa tulunga toi le porkalamenda I'll think a bit more e mau ele ning vai ngau le so no one toi fitu mala familute ona talea o ling tu live fa. Mau taulungan tuai nama le tautua I le amatanga o le rive aso Samoa whai e sa ngana o le tautamani e le tātou mautanga I e poto ala tautai e le teimi sasi e lana vai tautai antu le tōna o tau soi fua malamanta wala antai au tātou toi fisila whai I lunga o pēa mga lungano le ea tapena mai le sao le whianga iale a tau savea ma le polokaname le nganga ifo whaiva I le a whiawhinei se e riele tūlai ono e pei ona masania talafan tuai le talenga ia au I matangi lonto tulia ia ma le fale astulimi ma lo la branga lue ma lo le tawata ia kopo la ese e foi le talenga ia pa o toi mino ma le uso ia pakipiva e ma I lua fuala au nga yo kama foi o le wa malulu le nei vai tau e le ia le minga le ma ingi yangi ia nga wo manga nga take foi le lua fuala Maruia vinga malolonga o le ni via fa talavan tu le sunga lewa o le vionga le mutu talangi ya TikTok ma le fole tua fo ia filo euro ma le ainga lo fa tasi mai la kama DJ Big K io e va ai e fuala au ingalo tolo imatautu ma le peninsula mai molino le taitu so ia pia si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o le pasina se Yesu solo ia Samoa no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a oma ele mafai hama ona ngalo le tafe mali o mai singano lo no ai tine matama yunga lona awala lao papa le pasina se Yesu solo